Lamshogo norok jotono ani YouTube channel au norok ni bagui ang tini srimo kokthai tubui phaikya norok puilan simik paithojra khanawai tongdi o sungsaro sing borok muinu suro sini langmano waisa simano o langmano hamya lamao tatlangdi puilano nung jesa samungno khlanya thangke nung sak sakno puituma tongnai I ang o samungno khlai mano hinui nung sak sakno poitu sayake nini samungno kepleng khlai nuknai nung thinango nini imang rokno mukthang swnamnani musungkhe hayake nini live success ungnani musungkhe nung buini kokno khnaya ungnani nangnai buini bagui jesukpana hamya sawi tongthun nung buini kokno khunju kanya ungnani nangnai je borok nini bagui hamya kok sanai o borok nini live no swnambiri phaya nini live no nung sak sak ma swnamnai sing maisung jorao kesango blanket hayake rikutung rok chungphano kesangmani yogya omo haino nung nini live ni bagui bukharu sugui samung tangkhe nonotei kebo naragi manya